Moien a wëllkomm zu engem neie Let's Play hei um Team Lëtzebuerg hirem Youtube Channel. An wéi der et wësst, konnt der jo eben entscheeden wat fir eng Editioun a Sprooch ausgewielt ginn, war jo Däitsch an eben déi blo Editioun. An voilà, do si mer amgaangen spillen, dat ass déi véiert Episode. An kierzlech ware mer jo just grad fäerdeg mat der Bréck vun de Fënnefer, dat heescht jo eis Pokémon geheelt an da gi mer elo mol eis klengt Nugget-Stéck sichen. Tiptop. Hei ass schon direkt eist Geschenk. Hu mer en Nugget, wéi Team Rocket. Definitiv gi mer net fir Team Rocket wéi dat fiert hei fir, jo voilà, dat ass, nee definitiv net. Nee trotzdem net. Ah sécher, déi kann ech se net ablehnen, dat wäerte mer jo mol gesinn. Ok, maja dann, do sinn se jo alleguerte Päifen an ech schon direkt dran. Hei hate mer nach eng wichteg Plaz, hei lénks erof gi mer net, mee do ass u sech e Glitch deen ee kann triggeren fir Pokémon 151 och kënnen ze kréien. Dat kéint ech iech eventuell iergendswann aneschtes weisen, mee komme mer erëm zeréck heihinner. Voilà, eisen éischte Kampf mol eng Kéier hei uewen an der Wiss. Safran, wéi léif. Kucke mer mol eng Kéier. Mir hoffen ob mer net villäit e Planze-Pokémon fannen, well wéi gesot herno mer jo d'Misty nach ze maachen an do kéinte mer awer Planze-Pokémon gutt gebrauchen. Bis elo mol soss d'Käferen. Ah, tiptop. Knoffanzer. Do hate mer dach e wonnerschéine Planze-Pokémon. Kucke mer mol eng Kéier ob mer e gefaange kréien. Boah, mega. Direkt dran. Top. An erëm en neien Déngen am Pokédex dran. Da war et virun dass mer nach erof ginn am Pokémon Center. Dann kucke mer mol eng Kéier wat mir alles hei hunn. Ah mir hu jo awer nach genuch dran, kréie mer einfach eise Snapball. Da gi mer einfach de Wee weider fir bei de Bill fir ze kucken wien hien ass, respektiv wat hien eis dann un Einträge weise kann. Hei eppes Cooles. Gesitt den Trainer do uewen? Net vun uewen, well mir huelen vun hei ënnen. Der gesitt duerno firwat. Dat ass nämlech en Trick Nummer 77. Gesinn. Voilà, hie kënnt erofgetrëppelt an u sech ass do uewen eng Item, wat blockéiert gëtt vun deem Busch. An elo andeems en erofgaangen ass, huet en eis genuch Plaz gemaach fir nom Kampf hannendrunner ze goen. Der gesitt dat gläich. Voilà, an da trëppe mer elo hannert him. Voilà. TM 19, eng Attack en plus. Gesitt an dat huet eis u sech blockéiert. Mee esou wäit si mer nach net, dass mer dee kéinten elo schonn zerschneiden. Naja, dann hu mer elo hei dem Bill säin Haus endlech fonnt. Da gi mer mol eng Kéier bei him erakucken. Oh, okay. Äh, ja, okay. Witzeg. Wéi der grad gesitt, de Bill ass grad an engem Pokémon dran fir en Experiment, fir dass en dann héchstwahrscheinlech besser Pokémon ka verstoen. An hie braucht eis Hëllef. An natierlech hëllefe mer dann de Bill dann. Ok. Wat musse mär da maachen? Just de Computer. Maja, da maache mer dat. Ganz genau dowéinster si mer hei. Ah, et ass an der Rei. Oh, ok, e Bootsticket. Jo, gären. Ech soen dozou net nee, fir op d'Schëff ze goen op Orania City. MS an. Ok, maja da si mer gespannt. Villmools Merci Bill. Bon, da géif ech soen, kënne mer eis erëm ënnerwee maachen, fir erëm do erover op Asuria City, fir mol eng Kéier d'Misty opmëschen ze goen an hirer Arena. Gi mer einfach emol dee Wee hei erover. Sou, virun dass mer eppes anescht soe komm, gi mer Pokémon Center eis Pokémon heelen an dann direkt an d'Arena, respektiv net vergiessen ëmmer virum Arenakampf ëmmer Pokémon kontrolléieren, ween op der éischter Plaz ass, respektiv se wiesselen. Eisen éischte Kampf. Natierlech hu mer jo virdrun eise Knofensa virgesat, dee mer jo do uewe gefaangen hunn. Awer elo stellt en sech op Beweis, ob et gutt klappt hei mat him. Oh freck, muss een guer näischt méi dozou soen. Wéi schonn dacks an de leschten Episoden erwähnt, Typevirdeel, wéi gesot, Pflanz géint Waasser, Waasser géint Feier, Feier géint Pflanz an an an. Dowéinst verhaalt iech, dat ass ëmmer zimlech wichteg. Jo, dat war elo relativ séier gaangen mat eisem neie Pokémon, dem Knofensa. Dowéinster heele mer en einfach soss erëm mol eng Kéier. Dann ass en erëm opgepowert fir den nächste Kampf dee mer hunn. Ah, dat war elo richteg schued. Mir hunn zwar de Kampf gewonn, mee Knofensa ass dout. Dat heescht, mir ginn einfach eriwwer erëm an de Pokémon Center fir et erëm heel ze maachen an da komme mer direkt erëm zeréck. Voilà, erëm an der Arena an da gi mer direkt bei d'Misty erop. Eis zweet Arena-Leiterin, déi mer elo haten, wou eis duerno och de Quellorden gëtt, esou wéi den een Här do am Haus gesot huet. Si mer da mol eng Kéier gespaant. Voilà, an do hu mer dann, wéi virdrun am Schëld stung, déi gruseleg Misty. Besiegt kréie mer elo eise Quellorden. An natierlech, wéi och schonn beim Rocco och, kréie mer erëm eng TM, respektiv och verschidde Saachen, déi opgehuewe ginn. Wéi hei waren erëm d'Levele vun de Pokémon. Zerschneider kënne mer benotzen an mer kënnen, ah jo, nach ëmmer iwwer de Schneider. Wou mat Lieblingsterm, voilà, do schenkt se eis hir Lieblingsterm, Term 11, an dat, jo ok, si seet eis net wat et ass, mee voilà, op jiddefalls eisen zweeten Orden dee mär hunn, an elo späichere mer séier, well net, mir hunn nämlech schonn eng gewëssen Zäit erëm gespillt, net dass et wéi ëmmer, voilà, do hu mer et, voilà, dass Eriwwer. Ech hoffen et huet iech gefall. Falls jo, natierlech gitt eis e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier erëm.